Nyob Meskas. No, tsam no huab kaj lawm. Cov tim no yog hav xyoob na yom. Lub zos no mas xyoob ntau na. Xyoob sam leej rawv nrib nris no na. Peb los so ntawm no kom txhob sib sab thiab los haus dej, tus xav noj dab tsi los los noj. Cov nroj no tsis tau pom dua li na yom. Cov nroj no tsis tau pom dua li na. Tus soob zog no mas paub tias yog txiv ncaim toj, tab sis tus loj loj no tsis paub xyov yog dab tsi li os. Hauv no nej saib, zoo nkauj kawg. Qhov no ces tseem yog Xa Pas ntag na. Pom cov liaj ua qeeb ntais no zoo nkauj li no. Tuaj deb deb xwb ces thaij tau li cov los lam sab li ntawd na. Tsis khoom li thiab ces taug kev xwb ces lam tau los thaij xwb ces tej zaum ntshe thaij tau tsis muaj qhov zoo los lam saib os. Liaj nram no, nram no thiaj yog qhov zoo nkauj li. Tsis paub tias puas pom. Ntuj tsim no yog tab sis yog neeg ob txhais tes tsim xwb. Zoo nkauj kawg. Zoo tsis pom cov liaj cia li ne. Kov kom los saib xwb. No yog tus dej, koj txiv lawv tus dej lawv cov liaj no. Peb rau puag tim tej no. Liaj ntau tiag tiag. Maj maj ces thaij dag thaij dig xwb ntshe tsis tau qhov dab tsi zoo saib li os. Lub zos no hu cas no, hais tsis nco qab os. No na. Lub tim no mas npaum nkaus li yog ntuj tsim na yog tab sis yog neeg ob txhais tes tsim xwb na. Zoo nkauj heev os. Xiam rau qhov tias yog lub 12 hlis tsis muaj nplej lawm xwb. Kuv lub mas kuv coj mus tso YouTube thiab ces kuv mam mus pw kov kom los saib xwb. Zoo nkauj tiag tiag. Hauv no yog tus dej, koj txiv lawv tus dej lawv ua cov liaj no. Pob zeb du dav. Liaj ntau tiag tiag. Lub zos no hu cas no lawv hais tsis nco qab os. Tsob no yog tsawb qaub lawm yom. Tsob no tsawb qaub lawm, cov loj loj no lub tsis tsawb qaub qaub na. Tsob no yog cev, cev pub npua, cev ntaus ntawv na yom. No na, hav suab li hav suab xwb. Cov suab no no cov laus ib txwm dam los pua zes qaib, lawv hu ua suab pua zes qaib no xwb na, kuv paub na. Qhov no mas ntau tiag tiag. Saib, wb cov ua wb luag na. Tsis ntshai na, peb coob coob, ob tug niam hluas ua ntej tod thiab ob tug peb tug niam tais no es nta nrog peb thiab. Ces tus coj kev thiab vauv nkawd puag tid, ces kuv tus huab thiab Vaj Pov thiab nyab lawv es Vaj Pov thiab nyab nkawd ne. Ob, tam no nyab muab khwb kuv nrhiav tsis tau nyab. Hav xyoob tej teb chaws no. Ob, qhov no mas ntseeg tau tias yog xyoo no kiag ntag na. Xyoo no lub 9 hli kiag no xwb ntag na. 9 hli xiab 6 xiab 7 xiab 8 xiab 9 ntawd xwb ntag. Cov zaj cov hnub xwb cov no. Niam yau kav tsij ev rau niam yau tus niam laus lawm, ua tsaug lawm. Tus ntawd mas tseem muaj muaj zog. Yog mas, yog kawg. Kuv li ces kuv hnub nyoog 40, 30 xyoo ces kuv zog ntaug kiag. Tau pob, tau pob qhov puag ta peb los saud los, peb los saud hla li no los lawm. Kuv es mob mob ko taw ces kuv maj mam mus xwb ces cov poob qab lawv mus dhau tag lawm ces kuv nyob pem qab no xwb. Ib tug no no li kuv hais, nqis hav ces kuv swb kiag lawm, tab sis nqis qab no ces kuv yeej los hla thiab ib tug. No kuv mob mob hauv caug mob ko taw ces mus nqis hav no ces mob mob heev, tsis tau. Tej no hav suab xwb os, nej pom. Ces hav tab li qab xwb. Tab sis tuaj kev phem npaum no thiab yog mus ko taw deb npaum no mas tsis tuaj li. Phem nej kim li kim los taug kev li no xwb. Tam sim no mob taw li mob taw xwb. Tam no tuaj taw no ces mus tsuag ruam los mob tag li, xyov yog cas mus txog rau li. Pom Hmoob txom nyem es thaum ub kuv twb txom txom nyem, kuv tseem txom nyem tshaj tam sim no kuv tuaj pum Hmoob hos. Kuv mas nyob tom hav zoov xwb os, nyob tom hav zoov ces noj cov plawv tsawb, noj cov suab no, cov mog ntawd cawm txuj sa xwb. Hnub no kuv mam li tau tuaj txug lub hav zoov zoo li cov thaum ub ces kuv txhaj quaj lawm. Yog kawg xyoob na. Xyoob zoo nkauj heev. Lawv lub teb chaws no kuj no tsis heev, kuj no tsis npaum li North Carolina na yom, ces tej ub tej no yeej tsis tuag li na. Cov tuag ces tsuas yog nplej xwb os, nplej ces txog caij tuag lawm ces yuav tuag. Cov ntawm no yog tsawb qus na. No yog tsawb qus tsawb liab na. Cov tsawb qus tsawb liab no muaj tsawg tsawg xwb na txog teb chaws no na. Nej cov Hmoob thaub laus Hmoob Meskas lawm. Niam hais niam mos ab, ob niag daj daug nrog. Ua, yog tseem muaj niam mos ab nrog es ko taw mam zoo ces kuv ob lawg taw los ob lub niag caj dab taws no. Kuv tsis yog niam loj siab zoo, kuv yog niam loj siab lig siab. Ne yog ua hauj lwm ntau dhau haj yam mob thiab. Twb tau cov tshuaj, twb tau tshuaj zoo taw vwm twb tsis zoo ne yog. Yog li, ok no na, nej yuav los xa pas, los pom lawv cov ev kawm no ces yuav ib ob tug nrog yus lawm. Es thiaj li tuav tes, tuav tes nqis toj ntxhab na, nej ntsia saib kuv tus yawm ntxhab li ntxhab lawm, qhov no ntxhab heev na, qhov no ntxhab heev na, ntxhab tiag tiag li. Zoo ntawm es hnub no ob tug viv ncaus no nrog kuv lawm. Cas yuav mus ntxhab tag npaum lub neej no li. Kuv mas kuv pom nej ua liaj es nej caij cov tsheb maiv ya plaws tseem thauj ob hnab nplej peb hnab nplej thiab mas ua mas. Mas mus yaug los yog. Ok, lug txug kag qhov tag ntuj, ntuj teb. Wb twb thaij wb tau os. Kuv tus me hlub es yeej nkag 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 los plas toj no thiab lauj. Plas toj no mas ntxhab tiag tiag. Pov ib lub pob npas ces los ces yeej tsis khuab li lawm no los mas. Ho tso ib lub dib liab los txog saud los txog no ces xyov puas tshuav ib txauj. Peb los txog kiag lub kwj ha no. Lub kwj ha no ob hnub ntawm ntuj nag loj loj ces dej puv nkaus xwb yom. Txog kiag hauv no txias heev os. Ho qhov peb xub xub lug sau ne. Laub tsaim yog tom no yog. Kwj ha dej vaj vaj tsuab xwb. Koj xuas qhov muag ntsia mas huv huv tab sis tus dej qias qias neeg na. Tau khaub tsuab ces lub sij hawm no los laus lawm na yom. Ces pom ntau ntau tab sis nres tsis tau ces qhov no yog Tseem tus tauj khaub ruab na. Tauj khaub ruab no. Koj hu li cas? Mim no los Hmoob dlaab tsi? Hmoob Lauj los zoo sab ntsib koj na. Koj mas nquag ua dab tsi lawm koj na? Ua sev los los yog ua tsi? Zoo nkauj kawg, rau rau sab ua na mog. Tsam no ces tsis yog hais tias nplaig hlauv ho nplaig hlauv nkaus tsis tau. Lawv twb mus txog puag tid. Nplaig hlauv nkaus tsis laib lawm tsam no. Lub kwj ha no, lub kwj ha no ntseeg tau tias ob hnub ntawd ib mas dej loj heev ntag na. Ces los pom kiag cov liaj nyob hauv qab tshaj no xwb. Tej liaj mas zoo nkauj kawg. Ces los pom kiag lawv cov liaj no haib tiag tiag sab kawg. Los twb tsis muaj txoj kev zoo taug li, taug tej kev ntxhab li ntxhab xwb mas xav xav mas tej los sawv li tag, tau sawv li tag li. Ok, lawv cov mus tau lawv mus dhau tag, tshuav peb plaub tug no peb poob plab. Tus choj no mas siab tiag tiag, siab thiab nplua, tas siab nrho li na. Nplua tshaj plaws li. Tseem los phov ob niam dab laug no thiab. Saib kuv tus yawg tseem los thaij duab no. Ua, siab tiag tiag li os lawv niam. Thaij duab nyab, thaij kuv kiag tso. Tso video li koj ntag. Look at this. When you come here, you feel like all this land is yours. Zoo nkauj tiag tiag. Lub teb chaws huab tais lawm. Los txog lawv cov kiab cov khw. Tsis paub yuav yuav dab tsi li os. Koj lub koob thaj koj puas tau nqa tau? Cov no yog Hmoob li khaub ncaws, lawv ua lawv mas lawv handmade, handmade craft. Cov no yog xu tes ua xwb na, tseem ceeb xu tes ua xwb es lawv ua tau zoo nkauj kawg no. Ces lawv yuav muab coj rau noo yom, tso hauv tej qhov chaw kaum tsev noo noo li ces lawv muab coj rau li no. Thaum twg noo noo lawm ces lawv tej zaum tuab tau tej nyim nab os tej yam khoom tsis dua xwb. Lawv phiu au lawm. Txawj txawj xaws hnab tej no mas xu tes xaws ua tes ua xwb tiag tiag na, ua tau zoo nkauj. Hais lus. Ob peb hnub txav kag lawm. Kuv yuav ib lub hnab kab paus me me li no, 50 phav, $2. Zoo sab ntsib koj, koj yog Hmoob dab tsi os? Kuv yog Hmoob Lis os. Hmoob Lis los? Tus no yog kuv tus niam tais, nws tseem khuab ntug nws tseem na. Niam tais, koj npe hu cas? Suav yuav txiv Hmoob dab tsi os? Los, koj yog Hmoob Zag los? Los thaij kuv seb nyab. Kuv tus nyab Hmoob Zag no saib. Tus no yog Hmoob Zag na, Hmoob Zag yog Hmoob Muas na. Tus no yog ib tug phauj laug laug nyob hauv lub zos no. Lub zos Lau Tsais no. Lau Tsais los. Ok, koj muab tua koj thaij daim duab xwb. No na, yeej tseem muaj tej yim Hmoob ua tsev cug kiag tsag dej no, tab sis thaum ntuj nag loj ntshe lawv khiav lawm thiab lawv tsis pw hauv. Lub tid mas ti tshaj plaws. Lub tim no. Hauv no yog lawv lub nroog lub zos Laus Cai. Peb los puag pem no los, los ces peb taug tus dej no los mus. Ces tim peb no ces yog liaj liaj xwb. Zoo no, Xa Pas no mas nyob hauv lub roob vos hav twb ho xwb. Tim tej ces yog lawv ua liaj thoob plaws rau xwb. Tab sis los lub zos Xa Pas no mas sab tiag tiag, zaum no mas sab tshaj plaws li. Hi doggy. Sab dhau lawm ces ntshe yuav tsis thaij video nej saib lawm, ib chim mas tau qhau seb li cas na, mam rov qab thaij dua na. No na, lawv tseem tab tom ua ib lub tsev no siv xyoob ua xwb na. Cov siv xyoob ua no ntseeg tau tias yog Hmoob xwb. Ntawm no yog lawv muag pas ntaub thiab. Zoo nkauj kawg thiab. No hav liaj thiab. Hav liaj nyob ze ze ntug dej kawg. Qhov no rau puag nrad peb tseem yuav mus li 1 kilomev no thiab 1 kilomev no tseem ze 0.7 or 0.67 miles, mile. Mas peb thiaj mam mus txog qhov chaw noj su thiab. Sab tag tag li os lawm. Twm na, qhov no ces los txog kiag ib pab twm nyob no muaj tsib tug. Tus me nyuam twm no ntshe nws raws nws niam na. Cov no yog hom me los? No liaj zoo nkauj no. Hmoob nquag tiag tiag, yog Hmoob tsis nquag Hmoob tshaib plab na lub teb chaws no na. Lub no zoo nkauj niam laus, koj saib lub no, koj tsis txawj tsis yuav lub no es. Bye bye me na. Bye bye me os. Nyob saib kuv puas muaj moo, kuv puas rov qab tuaj txug mej teb, saib puas ntsib mej dlua na. Tais, mej zoo sab kawg, yog mej yog cov tuab neeg zoo sab. Los pom Hmoob peb yeej Hmoob os. Zoo sab lus pum mej na. Peb nyob Meskas, nyob Meskas tuaj na. Tuaj ntsib cov niam tais ua luam ntawm kev na. Lawv no yog laub cais los ha? Zoo nkauj tiag tiag. Thaij mas. Ntawm no ces yog ntawm tus ntug dej, tus dej Xa Pas thiab. Tus thaj no, txog no li, txog tus dej Xa Pas, pom kiag dej nyob no na. Ces peb los txog no ces peb noj xis tas xwb ces peb ho mus lwm qhov thiab. Kab tsib, kab tsib. Ua tsaug na, tus me niam hluas ntawm ko na yog koj thiab koj hu ua, nov qab koj lub npe lawm. Choo, niam hluas Ntxawm na, niam hluas Choo na, thiab niam hluas Txos, niam hluas dab tsi? Nkauj Ntxawm thiab yom. Ua yog, ho koj tus niam loj los yog Ntxawm thiab. Ua tsaug nej tseem nqa su tib si tuaj rau kuv noj na yom. Ua tsaug na, yuav noj nco ntsoov nej na, tu txiaj tu ntsig na. Cov nqaij qaib hau no yog tus niam hluas Choo no hau tuaj. Cov no yog cov peb los noj na yom. Cov no ces include rau peb cov nqi taug kev na. Noj tsis tag ib yim tsaus ntuj peb ho noj hmo. Cov no yog nqaij qaib yog niam tais Hluas Choo hau tuaj ntim kuv su. Peb sawv daws los noj ua ke, ntawm no yog niam hluas Txos, tus no niam hluas Ntxawm. Tus no yog vauv yau thiab me huab nkawd, nkawd yog ob tug coj wb ob tug laus na. Ntawm no yog wb tus tub Vaj Pov tuaj sab Nplog tuaj. Nyab mus ntxuav tes los. No yog niam hluas Ntxawm thiab tus no yog niam tais Txos tus niam loj na yom. Tus niam yau tus hnav tsho dawb no. Pas las, kuj muaj kuv mam zoo nkauj kawg. Muaj sab twg los no kuj. Tej no mas hais li no. Ib pliag no. Kuj cov ntim zoo nkauj kawg. Lawv muag paj ntaub ces paj ntaub xwb, lawv tsis ua li yam ces kom muag li yam thiab, kom ho muaj li yam thiab. Peb yog muag paj ntaub ces paj ntaub xwb. Ua yam twg ces sawv daws ua tib yam xwb no ces ua li no kuv kuj xav tias tsis tshua tau lag luam na, yog tias ua tib hom xwb na. Cov no xyov yog ntev los yog ntxuam los yog dab tsi na. Tsis paub. Ces twb lig lig, neeg twb sawv sawv tab laj, twb yuav mus tsev lawm, twb yuav rau tab laj lawm. Qhov no ces mus rau tus choj sab tid lawm xwb, ces tej zaum kuv tsis mus rov qab no tod na. Rov qab no tod, rov qab mus thaij los ua tom no, tom no neeg twb coob. Tom no neeg coob dua ces mus thaij tom no thiaj li pom tej yam qhov zoo. Rov qab thaij ib lwm no rau tod na, ces tas kuv los ces xuas lub koob thaij khiav mam thaij xwb ces pom tsis loj li ces pom tsis tag. Ces kuv los muab kuv lub GoPro thaij na, muab no thaij thiaj pom tag laj tag ces tag li cas. Los ntau kawg, yeej yog peb cov Hmoob ib taj laj nkaus xwb na. Ib taj laj loj loj kawg, Hmoob ib xyoob xwb, muaj paj ntaub muaj ub muaj no, muaj cov zoo li cas los muaj tag nrho na. Lawv yeej muaj ntau kawg. Zoo nkauj kawg. Hais tias los paj ntaub mas thiaj txaus zoo nkauj kawg lauj. Zoo nkauj kawg. Kuv pom peb cov Hmoob ces ua li kuv xij hais, ib tug ua ib yam ces sawv daws ua tib yam nkaus xwb no na, ces ntau li ntau no ces neeg thiaj li yuav tsis tag na. Ces peb yuav tau pauv peb hais tias ib tug ua ib yam muag es kom sawv daws thiaj tau muag khoom ib yam thiab. Hais tias sawv daws tib yam li no xwb ces neeg yuav tsis tag, ces sawv daws tsis tau lag luam. Ces peb yuav tau pauv ib leeg muag ib yam, muag ib yam khoom es kom sawv daws thiaj tau muag ib yam na. Peb rov qab pib pom duab thiab, peb pib pom duab thiab ces tshee tuaj peb yuav rov qab tsis tsaus thiab ces sawv daws Tom peb mus txog ces chaw so ces ntshe twb tsaus ntuj lawm thiab. Lawv ua tib pawg ntau thiab. Cov tib pawg no lawv tsis xyoob ua, tsis paub tias lawv ua los rau dab tsi. Cov no mas thiaj yog xu mos pab ua xwb, tab sis lawv ua coj mus txawb zoo nkauj saib xwb, nws maj phawb xwb, nws maj phawb xwb. Ces hauv no ces nws zoo nkauj li no. Yog coj mus txawb rau saib xwb cov no, nws coj mus ua tsis tau dab tsi. Cov tom no ces yog tej vab los, nyuag xab kib los, tej ntawd na. Ua rau cov kaus mom zoo nkauj ntawm no thiab. Ib co tshaj txiv neej nyob saum no thiab zoo nkauj kawg thiab lawm. Twb nyuam kawg thiab, tab sis cas zoo li lawv xaus ntaub tsis tshua zoo ua na, nyuam tsis tag. Cov me nyuam dais, cov no yog me nyuam liab, me nyuam dais. No yog hnab khuam. Cov niam tais no yog lawv nqa paj ntaub muag, nqa paj ntaub, nqa hnab, nqa phuam caum cov Amelikas no muag. Nkauj kawg. Saum no yog roob Xa Pas, mus rau pem no yog mus rau pem Xa Pas. No yog taj laj Xa Pas. No yog kab taij, ob tug no yog ntxhw, ob tug no yog twm, ob tug no yog ntxhw, ob tug no yog ntxhw, ob tug no yog me nyuam aub, ob tug no me nyuam aub, ob tug no yog vaub kib, ces ob tug no yog twm, ob tug no yog nees. Tom no yog me nyuam kab taij. Lawv mas ua txhij ua txhua. Dai tsev. Zoo nkauj kawg tab laj, tab laj Xa Pas, tab laj Xa Pas. No ces yog liaj na, lawv twb muab nplej tej hlais tag lawm, tshuav cov liaj nyob hauv no xwb twb tsis muaj dab tsi li os. Lam thaij ib qho me ntsis li no rau nej tau saib xwb na. Tej teb chaws no ces cas no no kawg na, no no kawg tab sis tsam no peb mus mus los no ces kuj tsis tshua no pes tsawg lawm. Ces twb muab tsho tib no hle tag lawm. Tej liaj no ces nyob kiag rau ntawm ntug kev tab laj no na. Es saum tej roob saum no ces kuj yog liaj thiab tej ntawd na. Puag ta peb los puag tim txoj kev tim no los, peb los ko taw puag pem no los deb tiag tiag. Peb los puag pem no los na, los puag pem no los. Kuv los txog tim qhov nqis hav no mas kuv mas los mas mob ko taw tiag tiag li, mob ko taw los mob, mob hauv taw los mob na. Leej twg tuaj teb chaws Xa Pas no yog tias leej twg muaj mob tes mob taw mas tsis txhob los na, los ces ib tsam mus txog ces koj tias yeej mob tuaj xwb os. Es leej twg los los kuj yog ib qho zoo, yog muaj mob tes mob taw li kuv no ces tsis txhob los zoov dua na. Ntawm no kuj yog cov liaj thiab os. Es kuv hais tau ntawd na, lawv twb muab nplej tej hlais tag lawm ces tsam no tshuav tej niag liaj, zes liaj nyob li no lawm xwb os, es twb tsis pom dab tsi lawm. Es los thaij qho me ntsis li no rau nej tau saib kom nej thiaj paub tias yog dab tsi xwb os. Tuaj txog teb chaws Xa Pas no mas zoo nkauj kawg tab sis mas ua li kuv hais, mus kev ntxhab ntxhab, kev phem phem xwb mob mob ko taw kawg na. Zaub na, muab zaub rau nram cov hav liaj no. Yuav tsum ua li no mas muab nplej tag nrho tas ces ua kiag zaub rau hauv ces zaub zoo no ces muab zaub hlais kiag ces ho cog lwm yam rau li no mas yus cov liaj yus thiaj li ua tau ntau yam ua es muaj lawv ib txhia cov nyob rau teb chaws Los Tsuas ces lawv hlais nplej tag ces muab tso tseg tsis ua dab tsi lawm ces tsis zoo dab tsi. Yuav tsum ua li no ib yam tag nrho ces ua kiag ib yam rau hauv ces thiaj li tau noj na. Hmoob Nyab Laj ces lawv yeej ua li no. Ces tej no zoo no lawm, tej no noj mov ntawm lub laj hais no tias saib mus rau tim tej toj roob no ces yog tej uas yog Hmoob nyob coob xwb na. Ces lawv tej liaj no thaij hauv YouTube mas zoo li tej zeg liaj tej loj loj thiab tab sis los sis no ib zeg liaj tej zeg ces twb tsis muaj ib daug na. Muaj tej zeg no mas kuj dav zog tab sis muaj tej zeg ces kuj muaj tag nrho ib leeg los yog li cas xwb. Tej zeg nyob rau teb chaws no ces lawv yeej tsis muaj ib zeg liaj ces loj loj li teb chaws Nplog tias lawv teb chaws nyob rau qhov tej tiaj tus tus na. Tej no ces yeej yog tias tej nyuag zeg liaj li no tej twb tav tej tav zaub xwb os. No mas muaj aiv kawg na. Ces no yog tus choj, kuv twb pom lawv los thaij lawv tus choj no hla rau sab tid ces lawv rov qab los xwb. Ces peb tam sim no peb los txog ntawm tus choj no kiag lawm. Ces tus dej nyob hauv no xwb na, peb los noj su ntawm no. Twb yog 3 moos twb rov qab pom huab tus tsawv na. Rov qab pom huab tus tsawv lawm ces huab twb rov qab los rau saum tej roob no tag lawm. Nram kwj ha no thiab tseem pom li no xwb, ho saum roob no ces zoo li no xwb. Pom huab li no. Peb noj su tag xwb ces tej zaum peb yuav rov qab mus pem tsev so lawm xwb. Los ib hnub no taw sawv hlwb tag li thiab os, tes los sawv hlwb, taw los sawv hlwb tag li lawm. Ces sab sab kawg tsis xav ua dab tsi li os, cov no ces xav mus txog saum npab phav ces tsa ko taw hlo xwb. Los txog ntua teb chaws Xa Pas lawm tiag tiag lawm, nej tsis los ces nej tsis pom, los txog ces kuv thiaj pom xwb lauj. Nej tsis los ces nej tsis pom hais tias teb chaws Xa Pas no zoo li cas na. Xiam rau qhov peb los txog lawv twb muab nplej hlais tag lawm ces kuj tsis pom dab tsi zoo zoo lawm tab sis kuj tseem los pom lawv tej liaj tej teb zoo li no na. Thaij ib qho me ntsis li no rau nej tau saib xwb os. Nej nyob ze ze no tab sis nyias muaj nyias zos thiab. Peb muaj tias thoo no, ho lub hais tias thoo no tsis muaj txhais lus nyob Amelikas ces hamlet, lub zos me me lawm xwb. Tab sis mus tag ces tsis muaj tsheb thauj. Yog mej xav mus no ces mej caij electric car pem town mus nram mej room no ces muaj nyuag li 10,000 per person na. Tab yog 10,000 no mas yuav mej muaj nyuag rau xya tus lawv charge ua hais, ho yog mej muaj ib tug, ib leeg ob leeg xwb no ces lawv charge mej muaj nyuag 50 to 100,000 dollar. Ib yam li 1.2 kilometer, 1.5 kilometer xwb. Nqis hav xwb os. Tsis tau yog pem txuj, pem txuj kev na. Tsis yog, pem ub, pem ub. Txuj pem mas yog tuaj txuj dab tas mej taus tsis deb no. Yog li ntawd ces peb kuj los ko taw deb heev lawm. Ua me heev lawm, tsaus ntuj lawm. Cov huab sau xa pa no nws muaj tsis nyuaj yab mus pem qhov vim yog xa pa nws zoo nkaus li ib yam lub yam qab yam, ces plaub sab los muaj roob muaj hav tas, cov huab mus tsis tau lawm. Lub sij uas cov huab sib sib tsis muaj nyam tsis muaj tsis tau lawm xwb. Lub tsev na, lub tsev uas peb lub office na yom, peb los noj tshais ntawm lub tsev ntawm no na. Ntawm no yog lub chaw so peb los so, peb los so peb nyob ib chim tav su xwb ces peb mus los es tsis yog muaj txoj hmoo nyob nyob seb puas tau rov qab tuaj, yog tias tsis tau tuaj lawm los twb, zaum no yog thawj zaug thiab yog zaum kawg nyob rau lub zos Xov Pas no xwb nawb. Es leej twg tsis tau tuaj no los ho tuaj dej xav pas no kuj zoo zoo nkauj kawg. Nws kuv xij hais ntawd nws yeej muaj qhov zoo, nws yeej muaj qhov phem thiab es nyam zoo nws yeej zoo zoo kawg thiab os. Es li ntawd na, mam li sib ntsib rau lwm zaus. Tsob no yog ib tsob tsawb liab. Tsawb liab zoo nkauj. Tso rau hauv tsev xwb. Zoo nkauj kawg tsob tsawb. Xav ntau lub thiab zoo nkauj kawg. Ntawm no mas yog Hnub ib peb nyuam qhuav tuaj txog mas kuv hnia tsis tau li no, paj tawm hauv thoob plaws lub tsev no li no yom, tab sis tab sis no los kuj tsis los los lawm, los yog ntawm lub los.